Nefreḥ yes-sen neggem, lǧuǧ-iwen ixulaf-is, nebɣa nefreḥ. Ad nbeddel, ad nezwir ad s-nefk tarzeft, donc Mayas, aselway n l'AKOH. Mayas. Donc, s yisem n tdukla l'AKOH, ad s-nefk tarzeft i Dda Kamal Ḥemmadi. Donc, nefka-as tajmilt i Kamal Ḥemmadi, ilmend n wayen akken yexdem i teqbaylit, Ottawa, ass n 14 magu 2060. Dqiqa kan, ad nernu wagi. Bien sûr, uqbel ad theggaḍ iman-ik a Ǧaɛfeṛ. Ok, ad s-fkeɣ awal i Dda Kamal, atan gar-aneɣ dagi. Ur zmireɣ ara ad d-ḥkuɣ, axaṭer ma ḥkiɣ-d ur ḥebbseɣ ara. Yeɛni, nekk ur ṭṭifeɣ ara izem seg umeẓẓuɣ, mmi-s n wedrar, kkreɣ di lmizirya, kkreɣ di lḥif, kda, ɣliɣ, kkreɣ, am Leqbayel merra lweqt-nni. Kecmeɣ timura, kecmeɣ akkagi, wa yelha, wa ixuṣ. Abrid-agi d-usiɣ ɣer dagi, usiɣ-d qbel ass-a, lakin akken i yi-d-qublen warraw n tmurt-nneɣ, Leqbayel-nneɣ yellan dagi, ama d argaz ama d tameṭṭut, win i yi-d-yewwin yettili, Murad Muḥend Saɛid, aṭas i da, ad s-iniɣ ad yekter Rebbi lxir-nwen, ma zemreɣ ad wen-rreɣ lxir, u ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas s uqabel-agi i yi-d-qublen widak-nneɣ, Leqbayel-nneɣ. Nekk ttaxreɣ i ccna kan 40 sna-agi, cniɣ kan akka par accident, si lebɣi-w nekkini, seg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, taqbaylit-nneɣ ad teǧǧuǧeg, taqbaylit-nneɣ ad tehder di ddunit merra, d acebḥan, akken yella ad icnu taqbaylit. Tura aṭas i yewwḍen ar ɣur-s, u mazal ilmeẓyen a xeddmen, d wagi i d lebɣi-w, u skud ɣezzif leɛmer-iw, ma zemreɣ ad ẓẓleɣ afus-iw i yiwen, ad s-d-fkeɣ ayen ur yezmir ara t-ixdem netta, aql-i wejdeɣ. Wa wen-iniɣ 50 iberdan, 100 iberdan, ad yekter Rebbi lxir-nwen imi i d-tewwim ɣer da, u i d-tqewwlem akkagi. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Limer di ssineɣ ad cnuɣ, ad cnuɣ ɣef idis aɛrab, taɣect-iw ad tɛeggeḍ ad tsuɣ, ad d-tejbu igawawen. Wi yecban ad t-ssedhuɣ, ad sefḍeɣ imeṭṭawen, imi ur ssineɣ ad cnuɣ, aqeṭṭar ul-iw s ussan. Limer di ssineɣ ad aruɣ, ad aruɣ ɣef idis aɛrab, tazmamt yiwwas ad tekfu, ad rnuɣ tiyaḍ nniḍen. iḍegger, lerẓaq ur nuklal ara. Wi s-yennan akka rẓiɣ, qqaren-aɣ ur nelliɣ, nuɣal d tiwwura. Wi s-yennan akka rẓiɣ, qqaren-aɣ ur nelliɣ, nuɣal d tiwwura. Nniɣ-as yak iɛeṭṭel, ẓer mačči d lmuḥal, mačči ɣef wayen neẓra. Ṣafi si ṛaṣiman, di lketṭer di lwal, nutni d sseḥra. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yessegraw yessefcal, d amesbaṭ terra tmara. Ma d ul iṣfa d amellal, lekdeb yessegraw yessefcal, yeksber tamara. Yul amek i tt-id-nṭerǧem, ay abennad nadel, lɣum ur ṭṭaxreɣ ara. Xas ad tiliḍ d lɛalem, ay akken tebɣiḍ xdem, lɣum ur ṭṭaxreɣ ara. Ibɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, d nekkni ur nezmir ara. Ibɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, d nekkni ur nezmir ara. Ibɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, d nekkni ur nezmir ara. Ibɣan ad yesɛu isem, ilaq-as ad yessusem, d nekkni ur nessusem ara. Amerḥan Malek Smaɛtqa. Tanemmirt aṭas. Ad d-yuɣal Baɣiwen i d-yetteddu ar zdat. Ad d-yuɣal. Tizlit n Karima, imeslayen n Dda Kamal. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, notre découverte. Tanemmirt ɛni i gma-tneɣ Rezqi Ɣani, Radio Rebsi Montréal, i lmend n tezlit-agi. Farida Ǧama, d tamedyazt-nneɣ. Ulac amikrun ass-a. Ass-nni di Montréal, a Dda Kamal, s tizlatin-ik i d-wwiɣ, d imeslayen-ik i d-wwiɣ. Ass-agi i k-d-awiɣ kan yiwen n usefru, ilaq ad d-awiɣ, ass-agi d-awiɣ kan yiwen, imeslayen-inu. 27 n sna di lɣerba nekkini. Zwareɣ, ga zwareɣ-ken-id akk ar dagini. Xaṭi. Aql-i di tmurt n lɣerba, d-nɛawed talalit. Azal yettɛeddi s tazzla, ma d iḍ acḥal berrikit. Nebɣa dihin, nebɣa da, tudert-nneɣ amzun d targit. Aql-i di tmurt n lɣerba, am tinna ibedden ɣef yiri. Ṭṭameɛ tafuk di ccetwa, deg unebdu ttarguɣ tiɣli. Nebɣa dihin, nebɣa da, tudert-nneɣ am lemwaji. Aql-i di tmurt n lɣerba, s uḥebbeḍ ttsenniɣ ussan. Mi ẓẓayet teɛkumt bubbeɣ, i d-ttmektiɣ d imawlan. Nebɣa dihin, nebɣa da, mačči drus wayen sɛeddan. Aql-i di tmurt n lɣerba, ṭṭejra yegman d abandu. Aẓar trebba tferka, lɣella wayeḍ ad tt-yesɛu. Nebɣa dihin, nebɣa da, d tamsalt ur yefri beṭṭu. Aql-i di tmurt n lɣerba, nwiɣ amkan ur nebɣi. Ma d win deg i d-frurxeɣ, neɣ d win deg i nettili. Nebɣa dihin, nebɣa da, nuɣal d amdan abeɛli. Aql-i di tmurt n lɣerba, s kra i nexdem ɣef nɣellet. Wis ma d zzher i nesɛa, neɣ s deɛwessu i nettewwet. Nebɣa dihin, nebɣa da, wissen wakal nsummet. Aql-i di tmurt n lɣerba, sliɣ bururu yessawal. Ttɛeddin wa sdeffir wa, ttruḥun widen i nḥemmel. Nebɣa dihin, nebɣa da, neǧǧa tiyita ar daxel. Nebɣa dihin, nebɣa da, neǧǧa tiyita ar daxel. Nebɣa dihin, nebɣa da, neǧǧa tiyita ar daxel. Tajmilt, ɣas d lɛinṣer n udrar yeṣfan, ugmen deg-s ifennanen. D lɛinṣer n udrar yeṣfan, neswa nekni s yimdanen. Aḥlil mi terfed acewwiq, tekkes f ulawen-nneɣ ṭṭiq. Aḥlil mi terfed aḥiḥa, terna-d i teqbaylit lɛezza. D Nura, tesker-aɣ-d isem-im s ṛṛeḥma. D Nura tucbiḥt timserrit, abernus n sser tesburr-it, isem-nwen ẓẓay yewzen. Isem-nwen ẓẓay yewzen, ṣebḥan Ṛebbi ken-issemlalen. Isem-nwen ẓẓay yewzen, d agerruj ur nettfukku, i dderya n dderya-nneɣ, fell-as ad nḥekku. Ṣaliḥa, Farida. Tagi d timedyazin dagi si Ottawa. Lisa si Montréal. Ǧaɛfar Ɛli Maɛmer. Ǧaɛfar, ruḥ a Ǧaɛfar, ruḥ. Ya, nesɛa-yak tarzeft tamecṭuḥt. Ǧaɛfar, seg wasmi d-iruḥ meskin, yettekka akk deg tejmilin n Dda Kamal. Ur yettili-as i Dda Kamal. Ad s-nini ssemḥ-aɣ, suref-aɣ, aɛrab s xir. Ah oui, ẓriɣ. Wa ad steqsiɣ kan Dda Kamal. Ǧeɛleɣ ssneɣ tameddurt-is, mais en réalité, wehmeɣ, ur ẓriɣ ara melmi s-tefkiḍ tuɣac i Muḥemmed Ɛli. Wala d Ur neẓri ara, ilaq ad d-yini Karim Ṭaher. Ah, ok. Yuɣal premier arbitre international. Tanemmirt-nwen, tayeḍ-nni, Karim Ukit, ssemḥ-aɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. 3 dqayeq, ilaq tawwurt ad tbelleɛ. Ah, Muḥend, rǧaw, rǧaw, rǧaw. Ah, photo, photo, Idris, Idris, Idris. Idris, Idris. Isem n Akawac n Uẓwa, tanemmirt i Ǧaɛfar n At Ɛli Mɛemmer, deg uski-ines n tejmilt i Kamal Ḥemmadi, di Ottawa, ass-agi n 14 maggu 2016.